kunu kwrwi, buini para, buini huk, 10 melo twlangkha, 9 melo twlangkha, 8 melo twlangkha, Gonganagar twlangkha. Ama, ama, nwng kwrwi khe ang bai thangnai, ama. Ama, ama, ang le nono manang maya khe thuya, ama. Ama, ang le nono maya khe thuya. Hey, kasudi. Abo ang cheraino chong thangkha khe bo phaio. Sabo? Abo bini ang maya khe phalaikha, Moya barini. Moya barini. Buphuru koita somoyo? Emne 4ta 5ta wngnai. 4ta 5ta. Nini bwsa bwswk torkha? Ani bwsa 15 bosor wngmano, 15 bosor. 15 bosor. Norok no nukha tlang thangmani? Nukha. Borok si ang cherai sai tongo, kuno. Kuno sai tongo? Koijon tlang? Pasta sai tongnai. Borok koijon? Borok ekjon wngkha, bo ekjon wngkha. Ekjon? Kutru wansa sai tongo, wansa. Tam bai tlang? Tlang mane, gari bai tlang kha si do, gari bai tlang kha, hotel maisa tlang, tlang kha wng kha. Nono khai sab saka tlang kha, bono tlang kha ne? Abo bisao tang wansa rok. Bisao? Nini bumung khe? Bumung Debbarma. Para? Para Kolasori. Kolasori? O chwlani bumung Mongya o. Mongya bo jagani? Mongya bini para ang aswk sai maya ang bo. Nwng bono bahai khe sai mankha bo Mongya ni hinwi? Para, abini para aswk ano saya berai riwi, berai, berai riwi, berai riwi ano tono ano nawi. Obo ani nok borok bai ano, amo ani nok borok bai kaklaiwi ani bwsa chwla mangnwi bwrwi masa. Bo bai kaklaiwi ano berai para para berai riwi ano muti hai khe tonkha. Jaga jomin kwrwi, kunu kwrwi, buini para, buini huk, 10 melo twlangkha, 9 melo twlangkha, 8 melo twlangkha, Gonganagar twlangkha, duniya desh hano twlangwi muti hai khe tonkha no. Tini khai ani bwsajwkno phurja bai twlang thangkha. Sobo twlangkha? Ani bwsajwkno. Sobo twlang? O Rammoni. Rammoni tamo? Rammoni Debbarma. Mungya kami tadi? Bini malik Nibas Das. Nibas Das ice cream factory bo thangdi. Nibas Das bo mal phalmani Nibas Das factory bo thangwi na, thangwi tubui nai.